banyak teh woi larang mangkuk apa teh salah woi apa pasti woi woi larang mangkuk Kalau kalau masalah sebenarnya dengan foto itu ya foto mereka kamu ini foto nak ini orang sendiri boleh kalau kamu kelihatan lah Shuri makha pango tofana shirai mok jajakshi mazras bani nini bagai ke bowan shok nai kir mazras bani nini bagai ke bo shankara kir lagi cari nikah dan kamu lain sana orang di foto kamu oh lain sekolah itu Totra misina Karasha Leila Taifana Bekhali Kuwar Shuri waktu berbalik besar untuk waktu saja kita bukan tempat kerja bahasa tekan sangai kalau kita akhirnya kita belum mau tahu kita masuk aja sebenarnya aku bukan berteman orang mau ya untuk waktu orang timbang balik kelajak sebab kelajak sepasang bisa oh area kayak tabu kumulung area nak layo piaba jeng je election budbas laiman hengkai edition ke borong menang edition chairman jagadish debromani tai বিধানসভা নিনা হাতাঙাকে বরংনাজो এমএলএ তাই আনি কি নিয়ারেস্ট ngai gana जों borok bai jat simina border to ani bisi bai omke khutomara kami taika saidra bisi hinjago oro sini roksa belai ki tamje sugya ku bo chikon ব্যবসা খাyo a ব্যবসা খাyo parawa a guriwoi faljawa bumong kibini bijay brahma borok bayang agini simini sinuwa gana ba जों agini simini sinuwa taibo kaisa dukho hongkai bihirok hongke ani babani miya 13 diningo o 13 dina bihirok sone je team tongoni bom team anaro masai tongi an babani kirtan nam kirtan masalai tongi borok budai nago sapai kunana kenaka ani nago miya ni je program ko 10 ta jara tongoni to anar masai to kikan borok yang nok rima lai pika aban bagai tongi mali balai ke khadukho tamni bagai hongkai oro je khana ka oro একদম ভুল বশত কারণে বলি নক নে আমজে যে
table sako mum nangwa table di boja khami khanao ariwa mum nangai oba haike nogo ke bokre bobo o mum phlang klang nok buksa kareng kare ni mum phlang klangai kerala thangmani onpore yang nok pura paijak man phaike kabang mara tabi ko mukhana nor boto nong media mis dara kuma je sampot asal taklai bisine mai jatti salai drop o jora boni prai সাত আট হইতে 9 লাখ ফাই মুসুক খালমানে রাং তো বনারা বুঝা কাইসার কাইসার গভর্নমেন্ট নক বরক মান খানা গিরাগো ওখাই আর নক মাস নামনানি বাগাই মুসুক আল কাইসা ফালমানে রাং সহ প্রায় নক দেশ সম্পদ সব প্রায় 8-9 লাখ ফাই বনি সম্পদ নষ্ট হয়ে থাকা বনি বাগাই Tamo klaiman jehetu oro tu sini je orni area ni sini leader apa berbagai koksa ini. Jadi siapa pengiting, tapi kalau oro tu sini TV, di sini chairman bini si area apa. Ang klaim berbagai koksa ini, baik klaim ini sambil sini tekan macam ini. Boni bagai omona help mama ni sini karena boni oro total kuno dokumen. Boni lu kami besar beri jatuh takut buku baik teman mungkin kerja. Abang orang mansak help kali ini sih. SDM madron jepun dokumen ini cina rabar mana kiri pesta betul orang area ni sabtunan ni cina chairman tapi ni ada cina baru mana sidi rupini baru mana ada ni rupini dah baru mana bini baru cuma tu mancak gan awak na bukan ni podi zone ni tu mancak cuba sekali ni boleh boleh hepan ane ke belai ke khaduk na mana kahai je Aba nok buksa wa aba ke temas honi dos hanangai aba ingka abse sobse kotor ko karan saimi abuma sokak sinar kitan besar ke yang Kerala sida matai ro ba seglai ta ngai ba kai khabu khang sap malia hairo kono ni mano boni bagai nom hai ke honi dos hanangka bon bagai amok klaiman obona belai ke bini samona Saranan bagi protest tu, jadi macam saya tu main ko. Takuktai bukuk song sung oro phai sok paijak saidra village committee ni bisingo khobjak khutumra kamio oro tini mia hor thangnayo Bijoy Deborma tai Anjali Deborma ni nukhung hor nangai thapla jamani koktoma o chung tini oro phai sok paimani tamni bagai inke mia hor nangkha Bijoy Deborma tai Anjali Deborma ni nukhung Onukungni mungsa manai mandriglia mai rok mai ketal mai rok tai nukungni maituk muituk no khobui bebak kagos potro rang puisa rangsa goina ganti bebak no khamui thapla chajak ge khajani takuk tai bukuk song sung oro phai sok mai mani inke norok no obahai nok khamani he keba omti hai je nukung khamui thapla chamani no norok obuno nugui norok ni sotorko tongdi hai keba hojak tongdi hini chung okok to mano tubui phaimani engke phaidi takuk tai bukuk song chung tini orwo norok no phunuknai borok ni nukhungo tam khamka tam thapla chabai kha abono tui no norok no chung phunuknai kayang phunukadi yango naidi ko borok ni nukhungni mairang lota tharu kathi rok bebak no khamai thapla chabai kha yango iko norok nugi man khana o jagao yango phaide iko yang naidi borok ni omahai rok borok ni maimui sangmani tuk pointo se horbai goliwit khamui thangbai kya obo belai no wana masingsa tuk rok se amtike khamui thangchu kagos khamma hai mung sapano maraglia oro rogo naidiko borok ni nukhuni jo to manui khamui koirang baijak oro mungsa kaham karikha angke yango chung nok na phunungnai yango oro nukhungni borok ba kamini borok belai kheno wana lai oro molang salajak angke takuk tai bukuk song chung yang phunungnai yango oro mai nai de mai busuk kabangma mai tongmani o mai rok bebak no khambai kha yang nok bising phunukde yango oro nai di ko mai omo mia horop je fire service phaipano obono kaham ke naragi manli aborok tangi ke yango fire service phaimani fire service ni khakte yang kamiam chini borok fire service no koksil chaka borok phaiye haino phai thangka oloke kuno oro fire service ni khakte kuno machine kotor tu man bagai doi
doi borok hor buthar malia khamui paimani yagolo se fire service sok paimani koktoma engke takhukte bukhuk song yango nai nai di ko yang oro mung sapano maraglia nai di bebak no thapla chajak ikobo ke resign kana resign ko resign khamani hi obo resign khamani ko pura thapla chabai kha yango nai di ko tin ro bebak kono phan kri kha bebak khambai jak engke oro nai nai di ko hi o jaga kagos potro rok tongmani iko bebak khamjak hi oro nai di ko karai katal rong khana mo oro khati tonmaro bebak no khambai jak oro nai nai kana iko yo pura thapla chajak iko or bisingo kagos potro rok tongmani nai o jaga o engke yango chung nok no phunai iko yang nai di oro kono kri kha thapla chimji tongsu thapla belaino wanama singsa tai oma haike nukung khai tongmani obo bebak no khamui thapla chakang kai bororok ni langmao tamung nai nukungo nai nai di ko fan rok ko yang or fan rok fan khamui waisun choi kalai kha amo hai oro ni bukrang ke kuskuri kha pura je omo simsi tongsu engke obo belai ke no kilima singsa tai wanama singsa omo khammani engke takhukte bukhuk song nai de chung ayengo norok no phunuknai yango ayeng tu sima thangsina yango thangmali ekdom yango omo belai no wanama singsa yang phaila nung da malik nokni nung da on nokni malik ayeng har sari nung da nok malik tambu mongni ni Bijoy bijoy jaburma tuma kami Kutumara saidre bisita na nda phunukla yang tam khana ikena takhuk tai bukhuk song nai di ko omo bebak no khamjak thapla chajak gyango oi ko maite muitorok na hari ko oro maite muitorok tongmani obo yang kuna khaksa khamlia oro nai nai di ko obo tamni ri sabo obo tamni ri Rikutu ori kuto angke obo bahake khamka no saide mang tamke khamka no apur no da no kep sakuroi talari thangwayo biang thang kelar thangwayo kerolo thangmani angke no ko kefan kuroi kuroi angke tamke khamka sa ho mum phunang thangwa hamjok bo jaga phanang kalangabo mali sakawo o suke saka almayang to tacha kat ni dabar mari kadni kara ri tongo ko jama ko plastic ko hok musul kata ko mumati ko mum khamayo plastic khamka ga ri khamai ka khata hor beng khamai kata ganor baike saima ka no khamhone ang phai ko kali kata khobr kira no bu o nung fire service phaisi saima no no khamani sai chmaya nung ka kerala thango aku murase kumnoro thang tongyo angke nin logi khe bro apro ko konoro chini ko chemeno koro gonesh noro o mdc gonesh noro tam khain thamon noro arke kiton kirton no thangon noro ke nung bu thango he cha log thango an logni ang thangya nung koron tongmani noro oro sap tongmani nong nukung sap tong sarok busa khorbusuk nini mangnoi busa sukmasa asung no busa khorne su khoroksa 음, ngeni hamjuk dabo phanangi kalang 예. ngeni hamjuk bor thanga andar gundrawo mumbati phanangi biang thang kelero thanglai bor kelero busabi kini sichang ni thanglayo busan tlang layo bro ga talri klang thanga ta tala gang hamali ata angke ngka nung phaipur ke hor khamjuk da ang phaibor ko khamjaya tala sa khamo o nung puila nogo phaipur ke talar jangai nung habli ata hab to nai thanga bor khamyako ngka mumbati phanangjak no kayang kum so thampur hin ke ta ko mam so to sin ke yang phai sai phai ga ba ta mong phai ke an no kham tham kia phai na ba kham pura ga phai sai phai ka phai be kam thak ta kan cha tam tongmani tam khamka ko mu so phalmani 1 lakh tongorang musu phalman mabse mang noi ali mu so yang katai mai 70 mon yang katai ri ro ko ro an logni 3 bori ro rang sa tong chaka khamai ko kol thamai ke sa amro pura अब के बर्तन मन खाम का iko pura kusino और तरंग दे को तरंग और करके कौन फनो kurika talar jago talar ko talar bin kham thang sap गोली जाग रफा मालिया दे malia kurika rusuna kya ko गोली जाग रफा मालिया
pura kami ko ri ro bema kami tam kya ke pon phai din fix no no na pe kya sap phai kya sa bubung sami ya o korong ni phai ni rok ke kuno no khoti pron na kun kok saka sale sakata ba no sabo khoti pron na ne o ko yang na chari yo ko se tin si ko tong kamu mane yo ko tong kamu mu fido nu sai mana po ko bin bu mu sapona po phai saju khai ni sai kang tan no ke tai sap phai kya office bor phai kya phai be kya sap phai video da bidu phai kya ko yang no ko phai kya o belbari ne ko amro beng phai nai thang me kata ta na no office ni sabo bo office phai din no som no office thana ode ke office kagos photo khani ta saje je kisar na ne phaji sekang ta bidu ke kon phone marak liya phone mar liya ko bari sim kang sem ka kam sa sung kon kar kya je sumui tong mana basimi na sung te kon mar liya pura bebang khamba kya pura khambe ko chub kar kya pura sa hingga takuk tai bukuk song sing tabuk oro nong no kisa phunugane oro no oro da tongmani oro tam tongmani sari yang phari tam ko an logni chem ra to mone ganti tong be khami kar beng pura kar kya kun phan marak liya na hingga takuk tai bukuk song no chung phunungnai ko yang oro to thangi bumali ya yang ko na di tin ro khan lalai liling ko omo khamjak yang go obo tai thangmali nai ne di pura khamjak ko yang hingga abon bagai chung yang nai di ko omoro bahan bebak lalai liling jak oro mai botongo jotono mai gopulung haipano bebang khambai kya oro ko yang motor ro botongo motor rok hingga aborok mung sapano marak liya hingga chungai phataro thangnai phataro phunugane nengke boroni kami pora an para ka to aro bijono thor para oro neng tan bagi family ang ka tabuk nok khamjang ni ব্যক্তি ni buai buai ang pungo khobor mang ka ang phai pe kya nga phai nai pe mane pura totally already khamjak kun phana gre kya nga u sarkar nok ma mane amo sanamna hanai borok already musungmang ni phalmani arang rok nga rangchang chendo aro bebak mane mungsapa mani maraglia tai norok bo nukhuna media saurok bo kun phang kri kya ke ojago phaikya ang nukhaikya chini MLA sab madam sopna bo phaijak nga blog ni video phaijak nga tahsildar phaijak nga bor inquiry khaikya nga bor SDM kok salainai salai bujuk tamung lainyo abo chung ang to asuk saimia nga je naine phemani u okobo maibo abo baga khai baglai manisi amobo bebang no sab khamjak ya bahai rokta MLA ro phaimani tam salangka MLA phaipurung ka to ang sopai sile ko mane sopai drop siko nga borok tam salaika ang asuk detail kok mane khana paili ata police ro phapake police rok to phaimanu ya hingga takuk tai bukuk song sung phadi yang o tabuk sunglai no yang kami ni borok tai nukhungni borok no o dabi joni bik baba bahike kham ka sagare do nanga pur borwa ang ta pun nogo kerei aku ke MP Ganesh menteri nogo si kitong kanya ni thangani mia engke abo nang bahike saimang kan ni nok kham ka ne abo anang perang song ba jaga tonggu ke borok maiti sei borok phaikan nogo engka no gari rohoka phun khaima bang bayango kitong choli tongu kango phun disip khaimalia engka ke angbo sokanya ler khakisa engke taise borok chung pai phun khai ano o ko saoka nang gari be phai jari pha nai angka ke gari be phai man bo gari be phai ta bang gari se phun khai je ko mani gari ro khojak balo khable ni sa ke o gari driver nano nung khab jara wano angka gari driver nung khaka gari be phai le be ta jotono tabuk oro bahike nung to no kring ke bahike nok kham kan saijaman bahike kham abo ang to je saima ma jote engka mum thape kalangjak pho jagabo o almali kat na almali bela angka jaga ribo kisa tongo o ko thapjak angka abo mombati khambe ka abo kham kana ta
Aba haita. Nini manai tam Ani mane chen tongo churi kongni tongo. Engke umti mani koli kosoro ga korok tongba chen bo koso ne kanjai ga bo tongo. Engke sai ko khadal mali ro engke rangbo musuk obotang maiti rabe keke onok sorkani no kaisa mamani. Engke abono sanamna hanai musuk al kaisa phaljak. Engke al kaisa phaljak abono abo tongo rang. Engka ne star rang 2000 tongo. Ajaga bo kiton thamarang ta bo. Engke abo thambai kete kuspang kari kata. tabuk au jaga khamani ke kunphon maragli da Kuspa malia kagaz patro bebon khambai ke ration card ko kari kha kuspano. Kotabuk okoro account ukon joton chin paribar kaisa ni account ukon bebong na jaga dajak mama. A bebong kari kha kuspano. kunphon maragli ya Kunphon maragli. Je ani logi gori tongmani kang ne asang. je kanai tongmon abis Asang. tabuk oro je kebo saijo khanyani am hai kebo phar phaikya mara mala phaikya nangbai Abo to phale phaike abo phaipan se amale simi thangko ta ko kunphano. Erna rokok saya kota. kunphon rna ko sai ko Engke ko gija pati rok borok ro phakya. Engko bet thai chamai rong ro phakya engke belenket kaisa ro phakya. Kombol lok tai ko. sadrop ta tabuk nong to kunphon se kari ke bebang khambai kya angkaba Asang. hangke takuk tai bukuk song norok bo wan sugui man khana norok bo saiman na je nukung khungsani manei bebang na khamai thapla jaka hangke borok bo bahai no abon bagai khajani taku bukurok jeng norok no sanani muchungo jefru pano nukung khungsa khamai thapla jake borok ni je tongmani bebang no thapla no chau abon bagai lukurok tabuk jesa jaga phano tongthong jesa jaga phano thangthong no khuk no jai khai klangoi hojak tongdi hini jeng koimung naragoi norong thani okok toma tu mani tinisa jorotoi tabuk jorotoi asuk no jotono hambai.